Merhabalar, ben Nurgül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü hazırladığım tarifim minik köfteler. Bu köfteleri arkadaşlar çorbalarımızda ve yemeklerimizde kullanmak için hazırlayıp derin dondurucuya attım. Sizlere de fikir olması için kısaca bir video hazırladım. Köftelik miktarını sizler azaltıp çoğaltabilirsiniz. Benim kullandığım malzeme yaklaşık 600 gram kıymaydı. Yoğurma kabıma kıymamı aldım. 1-1,5 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber ve 1 çay bardak köftelik bulgur. Biz simit diyoruz arkadaşlar. Dilerseniz tüm malzemeyi elinizle yoğurabilirsiniz veya benim gibi mutfak robotunuz varsa içerisine atıp kısa bir süre karıştırabilirsiniz. Evet, elde etmiş olduğum köftelik harcımız bu şekilde arkadaşlar. Kıvamı kesinlikle dağılmıyor pişerken. Tepsime biraz un serptim, köftelerim yapışmaması için. Ve köftelik harcımızdan minik minik köfteler kopararak avucumuzun içerisine alalım. Yuvarlak köfteler hazırlayalım. İkişerli, üçerli şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde daha çok çabuk bitiyor köftelerimiz. Ve yapışmaması için de arada bir tepsimizi sallayalım. Unla kaplanmasını sağlayalım. Evet, köfte harcımız bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Gördüğünüz gibi köftelerimiz bitmiştir. Sallayarak biraz unlanmasını sağlayalım ve üst üstüne çıkmasın ve yapışmasın arkadaşlar. Bu şekilde tepsimi derin dondurucuya attım ve yaklaşık 1 saat kadar derin dondurucuda dondurdum. Donmuş olan köftelerimi dilerseniz porsiyonluk olarak, dilerseniz tamamını buzluk poşetine koyalım ve havasını pipet ile alalım. Derin dondurucuya kaldıralım. İstediğiniz zaman yemeklerinizde, çorbalarınızda, sulu köftede, patatesli köfte yemeğinde, yoğurtlu çorbada, birçok tarifte arkadaşlar bu köfteleri kullanabilirsiniz. İnanılmaz kolay ve pratik oluyor. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayalım lütfen. Bir başka yayında farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.